Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Бу видеоҕа көрбүт таҥастары бүгүҥҥү биэриим геройа, Үөһээ Бүлүү олохтооҕо Анастасия Егоровна Борисова хатайдааһын ньыматынан, ол эбэтэр валяние ньыматынан оҥорбут таҥастара буолаллар. Бу күннэргэ Симэх арт-салоҥҥа кини персональнай быыстапката буола турар. Бүгүн биһиги Анастасия Егоровналыын көрсөммүт, илэ-хоро кэпсэтиэхпит уонна кылгас мастер-класс эмиэ баар буолуоҕа. Анастасия Егоровна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Оттон бу персональнай выставкан арыллыбытынан, турбутунан эҕэрдэлиибит диэххэ. Уонна баһаалыста выставкан туһунан биһиэхэ кылгастык кэпсээ эрэ. Уонна дьэ манна бу хас сыллаах үлэм түмүгэй, туох турдай? Бу быыстапка тус быыстапка диэн буоллаҕа дии. Хатайдааһын дьикти алыба диэн ааттаах. Икки 2024 сыл 19 ноябтан 28 сылыгар дылы Аржакова алта нүөмэргэ Симэх арт-салонугар буола турар. Кэлэн көрүөхүтүн сөп. Билигин даҕаны бириэмэ хаалла, кэлэн баһаалыста көрөргүтүгэр ыҥырабын. Уонна отон бэйэм туспунан кэпсиир эбит буоллахха, мин бу сөбүлээн дьарыктанар дьарыгым хатайдааһын диэн ааттаах, нууччалыы валяние дииллэр. Дьон үксэ валяние диэн билэр. Дьарыктаммытым алтаһыл буолла. Алтаһыл буолла уонна оттон бу сүрүн дьарыгым диэн мин үлэм быыһыгар дьарыктанар дьарыгым. Олох сөбүлээн дьарыктанабын дьиэбэр уонна бииргэ дьарыктанар кыргыттардаахпын. Хана түмсүү курдук бииргэ оннук биир ханаалаах Биир ханаалаах дьүөгэлэрдээхпит. Биһигини алтаһыл нарааттыыр Корякина Альбина Серафимовна диэн тетя кэлэн үөрэтэн барбыта. Биһигини наһаа убаастыыбыт уонна учууталбыт диэн ааттыыбыт. Барыта 15 киһи буолан үөрэммиппит гынан баран оттон кэлиҥҥэ өттүгэр биэс буолан түмсүүлээхпит. Икки түмсүү баар. Биир түмсүү аата Бочо диэн, биир түмсүүбүт аата Айар түмсүү диэн. Ээ, ону уратылаахтар дуу? Уратылара диэн буоллаҕына, биирэ буоллаҕына художественнай ис хоһоонноох үлэлэр, биирэ буоллаҕына ото күннээҕи олоххо туттуллар практическай соҕус. Аха, ис хоһоонноох тойдахха биһиги билигин хиппилигин саха сиригэр бу валянияны тарҕатар сыаллаах-соруктаах үлэлиһиччэбит. Тоҕо диэтэххэ, бу тюрк омуктар дьарыктара буолар, гынан баран саха сиригэр бараан хуоҕун быһыытынан дьарыктамматтар. Үксэ бараантан. Аха, бараантан оҥоһуллар. А так 8 тыһыынча сыл анараа түөр баар буолбут сөп. Үһүйээн быһыытынан 8 тыһыынча сыл анараа түөр Ноев ковчегынан айаннаан испит барааннар хараабылтан түспүттэрин кэнниттэн кинилэр турбут сирдэриттэн көбүөр хостоон ылбыттар. Кинилэр кыараҕаспа иһиргэ тураннар түүлэрэ хаккыраан, онтуойдарын бэйэлэрэ тэпсэннэр, бу түүтэх түүттэн валенай сээкэйдэри, хатайдаммыт сээкэйдэри оҥорон таһаарыахха сөп диэн бастакы текстильнай материаллар ол хаҕана хаҕыламмыттар диэн уопсай үһүйээн баар. Аха. Хөп, онтон Салгыы кэпсиир буоллахха, бу Саха сиригэр мин билэрбинэн 2014 сыллаахтан дьарыктаналлар. Бастаан утаа Алтай уонна Монголия маастардара кэлэннэр бастакы дьарыгы оҥорон барбыттар. Уонна ол кэнниттэн билигин оттон ити эппитим курдук сыалбыт сорукпут бу киэҥ ис хоһоонноох дьарык буолар. Бу маны кыра үтүлүктэн хаҕылаан атах таҥаһыгар тиийэ уонна бу декоративнай паннолар киһи кэтэр таҥастарын барытын оҥоруохха сөп диэн көрдөрөбүт биһиги. Онно табыгастаах Онно табыгастаах көрүҥ уонна буоллаҕына оттон киэҥ эйгэҕэ тахсар түгэнигэр бу дьарыгыны дьарыгы баһылаабыт дьоннор билигин бэйэ дьарыгынан дьарыктанар дьоннор, урбаанньыттар бу маны үлэ гынан дьарыктаныахтарын сөп. Бэйэлэрин ииттинэр үлэ быһыытынан дьарыктаныахтарын сөп. Эн булаана бу бэйэни ис сүрэххиттэн сөбүлээн таптыыр дьарыгын буолар буоллаҕа дии. Мин бу сөбүлээн таптыыр дьарыгым, то бэйэм эттим дии, сүрүн үлэлээхпин, ол сүрэм быыһыгар дьарыктанабын. Дьүөрэлээммин, то офиска олорор үлэһит буолбатахпын. Онон быыс арыт элбэх баҕайы. Ол кэмигэр оттон ыарахан үлэ буоларын быһыытынан киһи хараҕын сымнатар, киһи дууһатын манньытар, үтүө, ыһылаас дьарык киһиэхэ наада диэн. Оттон мин буллаҕына бэйэм өйдөбүлбэр бу холобура хатайдааһын диэн наһаа үлэлээх дьарык буоллаҕа дии. Ону дьэ бу холобура сынньанабын диин диэн хайдах бу туохтуур ити төһө өр бир өр баҕайы бириэмэни эрэйэр буолуо дьэ. Өр баҕайы үлэни эрэйэр уонна улахан миэстэни эрэйэр. Бастаан утаа хаҕылыырга. Окунан баран оттон мин бэйэбин кэҥэтинэр буоллаҕым дии эйгэбин уонна онтон хоҕуруу баран үөрэнэн кэлэбин именно бу хатайдааһыҥҥа Россия биллэр маастардарыгар үксүлэригэр үөрэнним диэн этиэхпин сөп уонна бүппэт киэҥ аартыктаах дьарык Холобура, Хайдах баар сайдыахха сөп. Хайдах баар хайдыахха сөп. Фактура да өттүнэн барыахха сөп. Бу декоративнай паннолары да оҥоруохха сөп, таҥнар да таҥаһы оҥоруохха сөп. Сүүрэ сылдьар атахпыт таҥаһын да оҥостуохпут сөп. Аны биһи тымныы тыйыс дойдуга олорорбут быһыытынан олус табыгастаах дьарык уонна туһалаах дьарык. Бу эн кыдьы оттон бэйэн илиигинэн араас соннор, араас атах таҥастара, дьол билигин ну көрүөхпүт, онно дьэ кэпсиэҕин буллаҕа дии. Онтон дьэ биһиги бастаан панно таһаҕалыыбыт да. Аха, бу киин композиция турар. Киин композиция бу коллективнай үлэ буолар. Үөһээ Бүлүү кыргыттарын кытары оҥорбут үлэбит. Маны туохха бииргэ төрөөбүт эдьиийбин өссө эппэккэ турабын. Бииргэ төрөөбүт эдьиийим Егорова Людмила Егоровна диэн. Кини бастаан миигин бу дьарыкка уһуйбута. Кэлэн мастер-класс буолар, онно бастакы уһуруттараҕын диэн күһэйэн дьарыктаабыта. Мин бастаан олох сөбүлээбэтэҕим ээ. Онтон кэнники ити сөбүлээммин дьарыктанар буолбутум. Бу всероссийскай конкурска семейныйга бастакы миэстэлээх лауреат буолбута. Бу үлэ? Бу үлэ. Ат симэҕэ диэн. Ат симэҕэ диэн биэс предметтээх этэ, бэһис предметин иччи кэлбэтэҕим. Бу түөрт көстөр. Бу центральный композициябыт турар уонна бу кычымнар уонна бу Наһаа үчүгэй дии. Онтон холобура бу хин бир өйтөн таххар буллаҕа дии. Холобура бу туох диэн ис хоһоонноох буолары бу холобура сахалыы оһуор мандар баар быһалаах диибитта оннуттан хаха культуратын көрдөрөр үлэ Хаха культуратын көрдөрөр үлэ традиционнай биһиги дьарыкпытын көрдөрөр төйтэххинэ биһиги дьөһөгөр айыытыгар сүгүрүйэр буоллахпыт дии. Аха онон буолана былыр былыргаттан хахалар именно хылгыга хылгы айыытыгар сүгүрүйэллэр буоллаа дии. Онон буоллаҕына биһиги бэйэбит төрүт дьарыкпыт буоларын быһыытынан хылгы иитээһинэ буоллаҕа дии. Онон ол ону көрдөрөр баҕаттан. Хөп, ону бу ис хоһоонугар буоллаҕыныттан атына диэн хайыҥҥы ат симэхтэрэ сиэдэрэй баай буолаллар дии. Били от күөх өҥнөөх, араҥас өҥнөөх, кыһыл өҥнөр ити төрүт туттар өҥнөр киирэллэр дии да. Онтон манна биһи буолаана именно кыһыҥҥы өттүгэр кэтэрдэн көрөөрү оҥорбуппут. Хаарга. Хаарга уонна именно һылгыбытын таларбытыгар маҥан өҥнөөх һылгыга кэтэрдэн Бу бэйэтин өҥнөрүнэн, төрүт Бэйэтин өҥнөрүнэн ааһа. Онон ол туохтары материаллары игин атын анааҥыт булар көрдүүр буоллаххыт дии. Ол эмиэ туспа буоллаҕа Туспа аха хас биирдии дьарыкка бу элбэх көрүҥнээх материаллартан именно талан таба тайаныаххын наада сөп. Бу Подмосковьеттан российскай Романовскай барааннар түүлэрэ. Оннук били качествотынан эппиэттиэхтээх буоллаҕа дии Аха, декоративнайга именно эппиэттиир түүнү ылан талан оҥорбуппут. Ону ыраас кэлэр ылаата да? Ыраас кэлэр буолбата. Бу түү первичный обработканы ааспатах түүттэн оҥорбуппут. Бу хаахтаах бараан түүтүттэн хайыҥҥа өттүгэр хууйан-хотон бэлэмнээн ууран кырыйарга бэлэмнээн ылан оҥоһуллар. Ону хас да этабынан хуйар Хас да этабынан оҥоробут аха. Шампунь иин буолуо да уонна Шампунь диэн бата оксюн хаайыстанай мылан туттабыт уонна фейрин туттабыт холобура. Ээ, оннук хууйар хайыр оччону хастаан этабынан хууйан дьэ ол оннук биир улахан үлэни ааһар онтон дьэссе биир улахан үлэ кэлэр буолуо диэбит да хатайдааһын. Хатайдааһын диэн ааттаах. Онон маннык маннык үлэни оҥороргор холобура бу оһуордары үөрэтэҕин, бу растительнай диэн аха телеровидный рисунок иҥин диэн туох баарын барытын үөрэтэҕин, тоҕо оҥороргун, тойтаха хөбө хуох оһуорумандары киллэрии хуохтааххын буоллаа дии. Тойтаха биһиги төрүт каноннардаахпыт буоллаа дии. Онтойбутун син биир тутуохтаахпыт, размеры хөп буолуохтаах, барыта орун-оннугар буолуохтаах. Дии. Оннук эбит. Онтон дьэ хылгы тематын халҕаан бу эмин хачуй паннолар бааллар дибитта. Аха, оттон уопсайынан эттэххэ буоллаҕына, то бу мин илиибэр да кэтэһэдьэбин дии. Бу мин һылгылары уопсайынан хөбүлүүбүн. То эттэххинэ бастакы идэбинэн маннааҕы тыа хаһаайыстыба институтун бүтэрбитим. Уонна ветеринарнай быраас идэлээхпин сөп. Уонна бэйэм һылгы дьылыгар төрөөбүтүм. Хөп. Уонна оттон бэйэм кыра эрдэхпиттэн һылгылаах этибит. Аҕам һылгынтан дьарыктанар этэ. Инньэ гынан бу Эйиэхэ чугаскы. Миэхэ чугас аха. Бу буоллаҕына именно хатайдааһын диэн буолбатах, бу шерстяная живопись диэн ааттанар сөп. Түүнү ууран, аха, атын ураты көрүҥ эмиэ. Түүнү уураҥҥын оҥороҕун. Гынан баран бу өскөтүн өстүөкөлөтүн биһи ылар түгэммитигэр киниһин биир хатайдаммыт буолар. Хатайдаммыт көбүөр буолан хаалбыт буолар. Бу тураары. Бу хартыыналары бэйэттэн хаҕылаан бу тас багет диэн ааттанар дии. Итинтэн хаҕылаан бэйэм оҥоробун өстүөкүлү буһартан иҥин хаҕылаан бартын. Бу туоҕун раматын бартын? Раматын иҥин бартын бэйэм оҥоробун. Ол эн бэйэн туспа баҕан баҕан Туспа бэйэм баҕа санаам аха. Манта дарбын буоллаҕына бу хартыыналары буоллаҕына именно бэйэм тус бэйэм турааран чумпу баайдык камераны оҥоробун. Төйтөхө атын быһыыга-майгыга хатаан оҥорбоппун, төйтөхө худуоһунньук буотах буллаан дии. Аха. Онуттан бэйэтэ ойуулунан тахсар этик. Ээ, наһаа интэриэһинэй дьыала. Тыыннаах Киһи баарыгар буотахан кэлиэх курдук. Киһи баарыгар хатаан оҥорбоппун. Аа, дьикти битти. Наһаа интэриэһинэй. Оло бу ураты сахал бу ис турук эбитэ дуу, ис талаан буоллаҕа диэттэн бутта. Билбэтим ис киһи ис туруга буолуо. Дии саныыбын. Онтон дьэ хартыына тематын халҕаан бу биир эмиэ ураты хартыына турар дии бу эмиэ туспа стилистика булла дибитта. Бу аха бу эмиэ материала олаҕатыса быйыл буоллаҕына дьиэ кэргэн сыла буоларыгар уһун кыһыҥҥы өрөбүллэр буолбуттара дии ону биһиги оттон эмиэ оттон түмсүүлээх буоламмыт көрөбүл сылдьар буоллахпыт дии быйыл маннык дьыл буолар онон буона бу именно семьяҕа аналлаах панно бу материала атын эмиэ Карадейл диэн ааттаах Новая Зеландияттан кэлбит Латвияҕа обработкалыыллар ону бу Москваҕа шкатулка диэн таптыыр маҕаһыыннаахпыт. Онтон атыылаһан ылан оҥоробут. Сөп. Олох биллибэккэ бириэмэбит түргэнник хайыыр эбит. Дьэ, таҥастарбытыгар ыччалана киириэххэ. Таҥастарбытыгар барабыт. Эн бэйэн бу дизайнербын диигин дибитта. Ону бу биир коллекциян турар диэн да? Аха. Бу Снежная диэн ааттаах коллекция турар. Маны боллаҕына, икки хүүрбэ үс сыллаахха Ноябка Санкт-Петербурга международный фестиваль буоларыгар анааммын оҥорбутум. Бу кыһыҥҥы токкуй түмүгэ, бу биһиги Биһиги тыйыс кыһыммытын тыйыс көрдөрөр. кыһыммыт, ити тэлгэнэ сытар хаарбыт, ол онтон сиэттэрин мин оҥорбутум. Бу күндү көрөөччүлэр олох эһиги өйдөөн көрбөт өйдөөн олох киһи өйүгэр баппата буолу бу хас биирдии бу сон барыта хатайдааһын диэн ынырык дида бу хобура төһө бириэмэни бу биир коллекция ыллай Оһуордара иһиттэн игин болох уникальнай дии. Хабырыттаҕас оһуордаахтар һэ. Уонна буоллаҕына мин үлэлиир стилистикам диэн буоллаҕа дии. Современный этнический стиль диэн. Ол аата буоллаҕына именно бу олох хахалыыны оһуор ылан ууран кээспэккэ хахатыйбыт, аха именно атын дойдуга бардаххына көрөллөр бу хаха киэнэ диэннэр сразу билэллэр. Үчүгэй. Ол оннугу оҥорон таһаараҕын. Онтон бу маннык бу итинник туохтарга көстүүлэргэ подиумҥа диэн оҥоһуллубут эбэтэр күннээҕи олоххо эмиэ кэтиэххэ сөптүк. Аха, күннээҕи олоххо кэтиэххэ сөп. Мин таҥастарбын барытын үксүн күннээҕи олоххо кэтэр или кэнники өттүгэр кэнники олоххо күн аайы кэтэргэ сөптөөх гына оҥорон таһаарабын. Оһуобай дьэ. Дьэ манна кэлиэххэ. Аха. Ол аата Оттон алаата бу биһигиттэн көрөөччүлэрбит интириэһиргиир буоллахтарына нүөмэрин эһиэхэ ыытыахпытын сөп. Анастасия Егоровна киэнин, баһаалыста биһиэхэ бу WhatsApp нүөмэрбитигэр көстөр нүөмэргэ суруйун. Оччоҕуна биһиги эһиэхэ ыытыахпыт. Дьэрэ аны манна баарын хаан интириэһинэй үлэлэри көрүөххэ. Бу бастакы коллекциям сылдьар. Бу 2021 сыллаахха Санкт-Петербурга буолбут фестивальга илдьэн барааччыбытым. Бу вдохновение диэн ааттаах. Бу коллекция хас күн аайы кэтэргэ диэн. Ото мин үксүн хон оҥоробун. Аха, сон оҥоробун. Ол бу коллекция буоллаҕына хаҥаттан хаҥа тугунан туолан иһэр. Хонунан туолан иһэр. Сыалым хоругум диэн инньэ диэн хэп. Онтон саҥа технологияны иҥин баһылыаҥ батта. Холобура он туйгун бартын көрдөрөн иһиэхтээххин. Бу хаамай бүтэһик оҥоһуллубут сылдьар. Бу Бу ураты ньыма. Аха, бу ураты ньыма. Атын да манна. Бу көрөҕүт бу фактурата бу оллура боллура элбэх баҕайы дии. Аха, сөп. Онтон буона бу хубу турар коллекция буоллаҕына маны көрдөрдөх холобура исэтинэн укпуттар. Бу бу коллекцияны кытары мин сайын гостиный дворга барааччыбытын душа России диэн лоскутный дии. Ону бу имитация лоскутного шитья диэн бэйэ традиционнай холобура көрүҥмүттии баттыкыбытык тигии диэн ол онно үтүгүннэрэн оҥорооһун диэн киллэрэн биэрээһин диэн онуттан иһин биир көстөрүн курдук бу холобура хахалы тема иһин биир киирэ сылдьар. Этническэй Аха, этническэй иһин биир. Уратылыы хаҥалыы хардары көрүү диэһин биир. Аха, Бу атынны бартын көрүү. эн бэйэн айар буллаҕын дии. Бэйэм айабын аха, бу холобура күн киирэн турар эҥин диэн бу көстөр. Бу кытыыга холобура мин Ленский столбы бу көрдөрбүт быһыым бу маннык гынан эҥин диэн барытын бэйэҥ токуйдугун бу ким кэлин эйиэхэ токуйдаан биэриэҕэ Хэт уонна уонна буоннаттан ол эттим дии хаҥа технология үөрэннээҕин аайы барытын бэйэҥ көрүүгүнэн киллэрэн иһэҕин холобура бу бу маннык онтон бу баайыы хаптар тураллар холобура бу баайыы хап уонна хатайдааһын түү маннык киирэн комбинируй киирэн биэрэллэр бу холобура эмиэ кыбытыллыбыт турар Аха, бу көрөөччүлэрбит ыйыппыттар, быыстапка өссө төгүл ханна буоларын ханатыахха диэбиттэр, Симэх арт-салоҥҥа бу эргэ куораппытыгар баар диэн. Онно кэлэн көрүөххүтүн сөп. Аха. Сөп. Онтон дьэ биһиги буллаҕына билигин кыратык көрөөччүлэрбит оттон интириэһиргээбиттэрэ буолуо дии кыратык хайдах оҥоһулларын, хатайдааһын ньымата уопсанан хайдах эбитин ону кыратык көрдөрүөххэйин. Аха, кыратык көрдөрүөххэйин. Төйтөхө дьоннор үксүн интириэһиргииллэр. Ону буоллаҕына биһи буона бүгүн бу хаҥа дьыл чугаһаабытынан сибээстэ елкабытыгар оонньуур оҥоробут. Төйтөхө бириэмэбит татым баҕайы, ааһа хааччахтаахпыт. Онон буоллаҕына элбэх элбэҕи көрдөрөр кыахпыт суох хатаан. Сүрүн принцибин Аха, сүрүн принцибин көтөрөбүт. Мин буоллаҕына үксүн мокрой валянянан дьарыктанабын. Ол аата биһиэхэ туох нааданый диир буоллаха, бу холобура мин ферин туттабын. То барыта бассарылара хит суйар Аха, мыыла курдук барыта бассар. Туттабын уонна бонтойбун бэлэмнээн турабын, растворбун. Сетка туттабыт, бу былыргы хэбиэскэй түүл сытар. Хайаан даҕаны хоттордоох буолабыт. Уонна бу барааммыт түүтэ бу бэлэмнэниллибит. Сууйуллубут, бэлэмнэммит түү буолар, бараан түүтэ. Түү буолар. Сып сымнаҕас. Мантайбытынан биһи билиин уурабыт. Манна хайдах баар ууруоххун сөп. Бу сыыйан ыла, ылабыт. Туппаппыт баһын, тойтаха баһын туттахана бу түүн тутан туран буолаа дии. Ол иһин маны, маны өйүүбүт эрэ бу. Аа, кырдьык даҕаны. Уонна маны араас таан маннык уурталыбыт. Кылы сиэли өрүүгэ кыратын майгынныыр Майгынныыр, аха. Эми маннык хайыыллар дикейнер. Чубатык сыыйан оҥороллор, сыыйан оҥороллор диэн онтон саҕаланар. Бу киэппитигэр буоллаҕына ити ламинат уурар подложканы туттабыт. Онтон да атын материал туттуон сөп киһи. Туох даҕаны хааччаҕа суох үчүгэй баай дьарык. Биириҥ суох буоллаҕына атынынан бэйэҥ өйүҥ-санааҥ батарарынан туттан иһиэххин сөп. Сөп. Мантыгайбытын инчэтэбит ууннан. Вот, аны билигин буоллаҕына эмиэ бу ыларга уурарга уустуктардаах ити хатаан оҥорор хатаан оҥорор киһи оҥорорун көрдөхтөрүнэ ханыыллар аа чэпчэки баҕайы быһыылаах диэн ханыыллар. Ону ханаан көрүн күндү көрөөччүлэр маннык курдук Анастасия Егоровна ыалай хастааны хэтте коллекция оҥорбутун Хэтте коллекция буолла аха. Ыалай хонноро. Үксүн хоннор. Дьэ, үлэ ыаналанар диэн бу маны этэллэр. Илии үлэтэ. Икки илииҥ наада уонна оттон Маны инчэтэбит. Аха, итини инчэтэбит. Мыыла уонна уу көмөтүнэн силимниибит. Бу буллаана иһит суйар туохтаах уу буллаа дебит да? Мыылалаах. Мыылалаах уу. Онтон маны эргимтэ оҥоробут, обугурдук. Онтон сон оҥороргор бу маннык быһыытын барытын маннык уран бараҥҥын хайыгын инчэтэҕин да алата? Аха. Сиигэ хуох оҥороҕун Сиигэ хуох оҥоруохха сөп, или материал оҥорон баран онтон оҥоруохха сөп, араас буолар. Ээ, бастаан материалы, онтон ол үрдүгэр Хуох материалы диэн холобура ити маҕаһыыҥҥа тыыланар материал курдук эмиэ материалы оҥорон онтон иистэнньэҥ курдук кырыйан эмиэ оҥоруоххун сөп ээ. Эбэтэр буоллаҕына биир да иһиигэ хуох материалы э оһону ыраас оҥорон таһаарыаххын сөптөөх. Холобура маннык гынабыт уонна бу көннөрү көрдөрөргө диэн аха бу илиибит кураанах буолуохтаах эти туттарбытыгар уопсайынан туттаргар илииҥ кураанах буолуохтаах бу маннык волокна диэн туттабыт сөп тутуллан хаалар маны буона холобура бу мин көрдөрүүгэ диэн уурабын сөп Тугайбытын маны туттуохха сөп. Бу бараан куударата бэйэтэ сылдьар. Аха. Бу бэлэм итинник кэлэр. Тугу баҕар ууруохха сөп диэн көрдөрөбүт. Аха. Да көстөр дикизик. Бу холобура баайар сабылан да бырагыаххытын сөп. Эти кыаҕа туга кыаҕын көрдөрөбүн уопсайынан. Киһи фантазията хайдах баҕар. Бэҕит хайдах баҕарбыккытынан оҥоруоххутун сөп. Сөбүлүүр өҥҥүтүнэн. Онтон били араас плотностаах иин буолаллар дибит да. Ол онтукатын иин төһө элбэҕи уураргыттаан, хайдах хатайдыргыттаан Төһө элбэх түүнү уураргыттаан, киэпкин төһө улахан гынаргыттаан тутулуктаах холобура. Сөп. Онтон манны баттыыбыт. Эн буолаана үчүгэй сетката оҥорон кэстин. Да. Аха. Онно буоллаҕыныттан хитери баран буолааны биһиги көрдөрүөх харыҥ. Бу мана бу манна биһи бастаан маннык имери имерийэн имерий дэмэрий имерий дэмэрий буолабыт сөп. Оччоҕуна түү чешуйкалардаах бэйэтэ бэйэтин кытары маннык холбоһор. Сөп. Силимнэһэн хаалар сөп. Ону баны биһи үлэбитин түргэтэтээрибит. Үлэбитин түргэтэтээрибит. Бу шлифовальная машина диэн туттабыт сөп. Хэ, манан баны түргэн баайдык баттата охсобут. Бу бу өссө били манны бэйэ-бэйэтигэр силбэһэригэр көмөлөһөр. Ааха, силбэһэригэр. Ини кыратык гынабыт да. Оттон хатаабат буоллаххына өр хоҕус гынаҕын уонна бу маннык Ойуута хайан хаалла дии баайыта. Хамсатабыт маннык шевелим диэн ааттыыллар. Бэбээтин кытары силбэһэн иһэр кыччыыр бу куударабыт куудара буолан иһиэҕэ өссө куудара буолан иһиэҕэ. Маннык гынан өр үлэлиигин дьиҥэр. Бу кыра шаригы оҥорорго түөрт мүнүүтэ барар. Онтон арыы сыста түспүтүн кэнниттэн Маны ылаҥҥын холобура тутан турааран илиигинэн имэрийэҕин. Таптыыгын. Таптыыгын, аха. Хас биирдии үлэнэн оттон бу оҕоҥ кэриэтэ буллаҕа дии, бэйэн искиттэн таххыбыт үлэлэр буллаа дии бутта. Аха, ото ол иһин хатаан биэрбэппин ити үксүн илдьэ дьабын биэрээри гыннахпына наһаа харыһыйабын ол иһин хатаан биэрбэппин. Аха. Онтон дьэ бу биһиги өссө кыратык эргийэммит көрдөрүөххэ бу үлэлэрин, Сидоровна үлэлэрин. Дьэ бу маннык үлэ эйиэхэ бу тугу биэрэрий? Эн бу дууһаҕынан сынньанаҕын, эн бу айар эйгэҕин таһаарар дуу барыта буолуо дьыбытта. Оттон мин бэйэм үлэбинэн олох даҕаны ити бу айар үлэ эйгэтигэр сыһыана хуох киһи буоллаҕым дии. Онуттан иһин биир Хааным тардар эбитэ буолуо дии саныыбын тэтэхэ. Ийэм аха иистэнньэҥ, эдьиийим иистэнньэҥ, мин эрэ иистэммэт буоллаҕым дии. Ол иһин буона оттон тахсыара буолуо. Ол иһин оттон ыҥырар буоллаҕа дии бытта. Анастасия Егоровна эйиэхэ улахан махтал бу айар үлэҕэр ситиһиилэри уонна өссө кэрэ коллекциялар тахса турдуннар. Олох үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр.